kaji nban yawng hte ngwipyaw simsa hkam ja nga mi ga law. KBC online mungga lamang hta nu wa ni hte hkum tsup lu ai Karai Kasang a chyeju rai sai law. Dai ni anhte chyawm n-gun la na Karai Kasang a mungga ningpawt Chyum laika hpe shawng hti na re. Mahte laika daw kaba 25 kaji 14 hte 15 hpe shawng hti na re. Ga shadawn gaw, lang mi na masha langai mi bu hkawm na maw ai rai nna, mayam ni hpe shaga la nhtawm, shi a arai ni shanhte hpe ap ya da mu ai. Langai mi hpe gumhpraw joi 5, langai mi hpe joi 2, langai mi hpe joi 1 di nna, langai hte langai hpe tinang a atsam hte maren ap da nhtawm e hkawm sa mat wa ai. Daw kaji 21 bai hti na re. Dai rai nna, shi a madu, ara kaja ai hte sadi dung ai mayam e, arai loi sha hta nang kangka rai nit dai. Arai law law a ntsa e ngai nang hpe san tawn da na de ai. Na a madu a kabu gara ai hta shang lawm u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ndai Chyum daw ni hta mahta rai na, amu bungli galaw let Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hta jawm n-gun la ga. Ya sha anhte na lu sai Chyum laika gaw, Yesu tsun ai ga shadawn ni hta na langai rai nga ai re. Bungli madu, Laban masha langai mi gaw, shi bu hkawm na mahka e shi mayam masum hpe arang jaw da ai lam re. Marai langai mi hpe gumhpraw joi arang joi 5, langai mi hpe joi 2, langai mi hpe joi 1 jaw da rai nna, bu hkawm mat wa ai. Hpa baw galaw mu nga nna hpa htet da ai lam n nga ai. Joi 5 hte joi 2 lu ai, jaw da hkrum ai mayam lahkawng gaw, dai jaw da hkrum ai gumhpraw joi arang hte kalang ta bungli galaw ai. Joi 1 jaw da hkrum ai wa gaw, hpa bungli n galaw ai, ga kaw htu lup da ai. Aten ladaw langai mi na ai hpang, Laban wa bai du wa ai shaloi, ndai joi 5 jaw da hkrum ai wa gaw, joi 5 amyat hte arang hte rau madu hpe ap ya ai. Joi 2 jaw da hkrum ai mayam wa mung, amyat joi 2 lu tam da ai, amyat hte arang hte hpawn ai na madu hpe ap ya ai. Dai majaw ndai Laban, bungli madu wa gaw, ndai joi 5 hte joi 2 ap da hkrum ai yan lahkawng hpe tsun ai Chyum laika re, tsun ai ga si re, ara kaja ai hte kangka sadi dung ai mayam e, arai loi sha hta nang kangka nit dai, arai law law a ntsa e ngai nang hpe tawn da na, ngu ai Chyum laika rai nga mali ai re. Ndai Chyum laika hpe matut hti ai shaloi, joi 1 jaw da hkrum ai wa gaw, Madu nang gaw tinang n gat n hkai ai, n ayai ai kaw nna dan la shu la magawn la mayu ai wa re hpe ngai chye. Maw, na na gumhpraw joi 1 ngai hpa n galaw ai, ga kaw htu lup da ai, maw, nga na bai ap ai. Dai shaloi, Laban sahte madu wa gaw, dai joi 1 jaw da hkrum ai mayam wa hpe kalang ta dagam gawt shapraw kau ai hpe mu ai. N hkru ai mayam e, pru wa su, na a ntsa nye a sutgan galoi tawn da lu na n re, nga na kalang ta dagam kau ai hpe mu lu ai. Dai hpang e, bai matut hti shaloi gaw, lu ai wa hpe kahtap jaw na, n lu ai wa kaw na shi lu ai pyi bai la kau na, nga na Chyum laika hta tsun da ai lam re. Ndai gaw, Chyum laika hta tsun da ai lam, shingdu labau kachyi mi tsun dan mayu ai re. Ndai Yesu tsun ai ga shadawn hta anhte sharin la na, dai ni anhte lam manga hku anhte jawm sharin la na re. Ndai nambat langai gaw, ndai Chyum laika hta Yesu tsun ai ga shadawn hta mayam rai na, mayam madu hte arang gumhpraw joi, ndai masum hte seng rai na, anhte chye na na lam, anhte sharin la na lam re. Arang madu ngu ai Laban sahte wa gaw, Karai Kasang rai nga re. Rai nna, mayam ngu ai marai masum gaw, dai ni anhte shi a kashu kasha ni anhte rai nga re. Arang gumhpraw joi manga, joi lahkawng, joi mi gaw, gumhpraw ja sut gan sha mung n rai, Karai Kasang jaw ya ai atsam marai, n-gun atsam, hpaji machye machyang e ndai lam ni re ngu ai hpe, dai ni anhte chye na hkam la na lam rai nga re. Dai ni arang madu Karai Kasang re. Ndai Yesu tsun ai ga shadawn gaw, mayam masum gaw hpa n lu ai re. Shanhte lu ai gumhpraw joi manga, joi lahkawng, joi mi gaw, dai madu jaw da ai hte lu ai sha re. Dai majaw, dai ni anhte ndai hta sharin la na lam gaw, dai ni anhte lu ai ja sut gan lamu ga kashu kasha, anhte hkam la lu ai machye machyang n-gun atsam mahkra gaw, dai ntsa na Karai Kasang jaw ap da ya ai lam re. Hpa majaw nga yang, anhte gaw dai mayam masum hte bung ai ni re. Dai arang gumhpraw joi manga, joi hkawng, joi mi gaw, ya sha tsun sai, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju, sali wunli, atsam marai ni, ja gumhpraw arung arai lamu ga ni rai nga ai. Nambat lahkawng, dai ni anhte ndai Yesu tsun ai ga shadawn kaw na sharin la na lam gaw, bungli galaw ra ai, ngu ai re. Dai ni ndai Chyum laika gaw Yesu tsun ai mayam marai masum, arang joi manga, joi lahkawng, joi mi lu ai hte, joi manga hte joi lahkawng lu ai lahkawng, kalang ta bungli galaw ai, amyat ni tam da ai, madu sahti wa du wa shaloi bai jaw ap ai. Ndai shaloi, shi a madu Lauban grai kabu ninglum lu ai hte, myit dik ai hte, shakawn shagrau ai hte, kahtap shagrau ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, nambat lahkawng anhte ndai Yesu tsun ai ga shadawn kaw sharin la na lam gaw, bungli galaw ra ai, anhte bungli galaw ra ai re. Dai ni anhte ndai kaw matut anhte myit yu ai shaloi gaw, bungli nga jang, anhte kalang ta n pyaw wa ai, anhte hpung masha ni nkau mi nga ai. Bungli hpe yubak hku nna anhte chye na ni nga ai. Asak kaba ai ni tsun ga ai, na ga na re. Ya na, prat hta mung naw na ga nga ai ga si re, dai gaw, galoi prat na yubak ma re kun, ndai ram ram pu pa salu salat hte bungli galaw sha ra ai, galoi prat na yubak ma rai kun, ngu nna anhte chye tsun ga ai re, na ga ga ai re. Anhte bungli hpe yubak hku na anhte chye na dingsa gaw, anhte hkam la dingsa gaw, anhte galoi galu kaba awng dang asak hkrung lam, gawgap la lu na lam n nga re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, Chyum laika kaw tsun da ai gaw, bungli gaw yubak n re. Adam yan Ewa hpe hpan ai hte kalang ta bungli hte arau shatsam ai re. Adam yan Ewa bungli galaw ai pu pa salu salat ngu n nga ai. Rai timung, shan lahkawng yubak galaw kau ai shani kaw nna, nan lahkawng a kahtan kaw nna salat ga gaw hkrat ai shaloi, kan hkru na, numsha ni machyi kaba hte kashu kasha shangai shaprat lu na nga tsun. Dai shani kaw nna, salu salat pu ai ba ai machyi makaw ngu ai byin pru wa sai re. Dai majaw, nu wa ni, bungli gaw yubak n re. Bungli galaw ai shaloi pru ai, pu ai ba ai salu salat pru ai, ndai gaw, tinang galaw ai, tinang a yubak a shabrai re, ngu ai hpe anhte sharin la na lam re. Bungli gaw chyeju dabang she re. Bungli galaw ai wa chyeju lu la na, galu kaba awng dang na lam re, ngu ai lam, nambat lahkawng hku anhte sharin la na lam re. Rai sa, chyum masa, dai ni Yesu tsun ai ga shadawn hta, anhte bungli galaw ladat ningpawt ninghpang anhte mu lu ai. Dai hta anhte sharin la na, nambat masum gaw hpa baw re ta nga jang, ndai arang hte seng rai na, kaga ni hte hkum shingdaw i, kaga ni hte hkum shingdaw da. Ya ndai Yesu tsun ai ga shadawn kaw nna, marai langai hpe joi manga, marai langai hpe joi lahkawng, marai langai hpe joi mi jaw da gaw, shinggyim ahkaw ahkang ningmu hku yu ga nga jang, n rap ra ai. Marai langai mi hpe rap rap ra ra, marai masum hpe jaw ga nga yang, joi lahkawng jan jan daram yawng rap rap ra ra jaw ging ai. Marai langai hpe joi manga, joi hkawng, joi mi ndai hku jaw da ai. Shinggyim ahkaw ahkang yu jut hku rai jang gaw, n tara ai. Dai wa hpe joi mi sha jaw da gaw, ngai rai tim n galaw ai. Ndai hku anhte tsun na lam nga ai re, rai timung, Yesu tsun ai hta, ga shadawn hta, ndai chyum masa gaw, tinang galaw lu ai daram hpe shawng Karai Kasang shawng jaw shangun ai lam re ngu ai hpe, anhte sharin la na lam re. Anhte shinggyim masha ni gaw, kalang lang ndai hku myit chye. Ngai ram pyi akyu n hpyi ai wa, ngai ram pyi bungli n shakut ai wa, htawra nta ni gaw, dai wa gaw ngai hta grau lu, anhte hta grau lu, Karai Kasang mung gara hku mu nga ai kun, gara hku galaw nga ai kun, ngai ram pyi akyu n hpyi ai, ngai ram nawku jawng n sa ai wa gaw grau lu, anhte gaw gade shakut timung, Karai Kasang kaw gade sit shang timung, shanhte ram n lu ai ngu nna, anhte ni myit chye ai, ngai grau ra sai re ai, ngai grau lu ra sai re ai, ngu ai hku nna, anhte ndai hku myit chye ai re. Nambat masum sharin la na, anhte kaga ni hte hkum shingdaw, kaga ni lu ai arang hta shingdaw na bungli hkum galaw, anhte dang lu ai daram hpe shawng, Karai Kasang anhte hpe jaw ai re. Ndai mayam masum a lam, dai mayam madu, dai Lauban wa grai chye ai. Gara wa gade ram lu galaw sai, gara wa gade ram sha naw lu galaw ai ngu ai chye ai majaw, shi gaw joi manga, joi lahkawng, joi mi, shanhte a atsam hta yu nna shawng jaw ap ai lam re. Ndai hpe matut yu ai shaloi gaw, ndai joi manga jaw da hkrum ai wa, ndai joi manga hte gingdan ai bungli amyat joi manga galaw lu ai shaloi, anhte mayat na sai. Ara, kangka ai hte sadi dung ai mayam e, arai loi sha hta nang kangka nit dai majaw, arai law law a ntsa ngai nang hpe tawn da na de ai, nga na shagrau shatsaw ai re. Dai re majaw, dai ni anhte ndai sharin la na nambat masum kaw gaw, dai ni anhte dang lu ai daram hpe shawng, Karai Kasang anhte hpe arang jaw ai, tawn da ai re, shangun ai re. Dai majaw, dai ni kalang lang, anhte ni gaw manang ni hte shingdaw nna myit daw myit hten rai nna anhte byin chye ga ai. Htawra wa zawn lu taw gaw, ngai gaw n lu hkraw ai, kaning hku re ai i, nga nna myit daw myit hten rai nna anhte sak hkrung chye ga ai. Nu wa ni, dai ni nambat masum anhte sharin la na lam, kaga ni hte hkum shingdaw, Karai Kasang nang hpe tawn da ai shara, nang hpe naw jaw da ai arang hte hta kangka sadi dung na ra nga ai re. Nang hpe tawn da ai shara amu bungli hta nang kangka ai rai jang, dai jaw da ai arang hta nang kangka ai rai jang, Karai Kasang nang hpe grau ai magam bungli shara hta Karai Kasang tawn da na lam, ndai Chyum laika hta ga sadi jaw da nga ai re. Dai majaw, nu wa ni, anhte kaga ni lu ai arang ni hta anhte shingdaw nna bungli galaw n mai ai. Mani na ngai hte dai ni na ngai shingjawng na lam, shingdaw na lam gaw mai nga ai re. Mani ngai bungli hkying hkum gade galaw sata? Mani ngai akyu hkying hkum gade hpyi sata? Chyum laika gade hti sata? Dai ni mani na hta grau kaja ai, ngai tai hkra, Tinang hte tinang, mani na ngai hte dai ni na ngai shingdaw na sha mai kaja nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte nambat masum sharin la na lam gaw, arang hte seng nna, masha ni gade lu sai, ngai gaw ndai ram sha naw lu ai, ndai ram sha, ndai kaw sha naw nga ra ai, ngu ai hku nna, Karai Kasang asak hkrung na n ra ai. Karai Kasang tawn da ai, jaw da ai hte hta kangka sadi dung nna, sak hkrung magam bungli galaw na hpe Karai Kasang ra ai. Dai rai jang, Karai Kasang teng sha shagrau sha-a na lam re. Sharin la na nambat mali gaw, amu kaji hta kangka sadi dung ra ai, ngu ai re. Anhte nkau mi amu kaji nga yang myit n lawm ai, kalang ta amu kaba, manager, director, amu kaji n kam galaw ai. Yesu tsun ai ga shadawn, amu kaji hta nang kangka myit dai majaw, amu law law a ntsa ngai nang hpe tawn da na, amu kaji hta n kangka ai wa, amu kaba de n lu du ai, ngu ai lam anhte mu lu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni Jinghpaw ga malai nga ai, myit yang mang ai, galaw yang dang ai. Dai ni anhte amu kaji hta anhte galaw na matu, anhte myit n lawm ai. Dai ni anhte kashu kasha ni, daw ningpawt ninghpang amu kaji hta n kam ai a majaw, dai ni anhte magam bungli hta hkungkyang ai lam hta anhte hkungkyang nga ai. Dai majaw, dai ni anhte amu bungli madu ai ni, anhte n tai ai lam rai nga ai re. Dai ni, hpaji ninghkring Robert Collier ngu ai wa gaw, awng padang gaw amu kaji law law a akyu re, nga na tsun ai re. Anhte amu kaji law law hta awng dang wa ai, kangka ai hte anhte shakut shaja galaw ai rai jang, sak hkrung lam hta awng padang ngu ai hkam la lu na lam tsun nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte sharin la na nambat mali gaw, amu kaji hta anhte kangka ra ai. Dai rai jang, anhte amu kaba hta anhte tsap lu na re. Hpang jahtum manga gaw, bungli galaw masha grai ra nga ai. Bungli galaw masha grai ra nga ai. Dai ni, Luka laika daw kaba 10 kaji 2 gaw, shi shanhte hpe n mut shang na shara law law nga ai, amu galaw ai ni mahtang n law ma ai. Dai majaw, mam madu gaw shi a nmut amu hta amu galaw na masha jashawn u ga, ahpyi nga mu, nga na tsun da ai. Yi ngam law law nga ai, mam ni mying grawp wa nga ai, amu galaw na masha ra nga ai. Dai ni anhte sasana yi ngam, amyu mungdan Hkristu hta gaw gap ai lam hta, amu bungli galaw na masha law law nga nga ai re. Dai ni, galu kaba sai mungdan hta, mungdan ni hpe yu ai shaloi gaw, yawng amu galaw ai ni hpe mu lu ai. Amu n galaw ai sha asak n lu hkrung ai lam hpe mu lu ai. Yawng amu galaw majaw dai mungdan gaw galu kaba sut su nga mu nga mai ai hpe, dai ni anhte sakse law law mu nga ai re. Dai ni anhte Wunpawng sha ni, dai ni anhte Myen mungdan masha ni daram anhte n galu n kaba ai, matsan jahpan kaw lawm nga ai gaw, anhte social media ni hta anhte mu lu ai. Masha langai mi galaw ai hta dinghku nta masha yawng jawm dung sha lawm nga ai. Dai majaw matsan ai re nga na tsun da ai hpe mung hti hkrup lu ai. Kaja nan, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni mung, bungli yawng galaw yang chyu sha, anhte gaw awng padang ni, sut su nga mu nga mai ai lam ni, anhte lu la na re. Chyum laika gaw mung tsun da ai, amu bungli n galaw mayu ai wa, shat n sha u ga, nga na, 1 Htesaloni laika daw kaba 3 kaji 10 hta tsun da ai re. Nu wa ni, dai ni anhte a dinghku hpe grau nna galu kaba wa hkra woi awn sa na matu, anhte langai hkrai galu kaba wa na matu mung, amu bungli shagu shaja ra nga ai re. Nu wa ni, dai ni anhte mare buga, dai ni anhte amyu mungdan, dai ni anhte a nawku hpung galu kaba wa na, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a mungdan, shi a sasana yi ngam ni hta, dai ni anhte bungli galaw na masha law law ra nga ai re. Dai ni anhte yawng bungli galaw ra nga ai re. Hpaji ninghking G.K. Nelson ngu ai wa gaw hpa baw tsun ai i nga yang, awng dang ai lam gaw kumhpa zawn majoi n lu ai, bungli shakut nna sha lu ai, nga na tsun da re. Dai re ai majaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni yawng gaw, bungli yawng shakut shaja yang chyu sha, bungli hta shang lawm nga yang chyu sha, anhte gaw awng dang ai lam lu la na re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni na Chyum laika hta Yesu Hkristu tsun ai ga shadawn hta mahta rai na, amu bungli galaw let Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hpe ginlen shalai dat nngai re law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Chyeju kaba sai.